Le le paia i le foe e mapu ane i le too e pei o upu e fai aiga i le tai, mapu foi faalaugase i le tuasivi, e pei o upu e fai i le tuavao, mamalu sa ma faiga o oe le atunuu. O oe lava o le atunuu ua uma ona tofi e leai se poto ma se vave e mafai ona ia autalaina, aua e mai lava i le vavau e oo i le faavavau. Paia faale-atunuu, paia faale-Malo, tainane o paia faale-Talalelei. O Samoa lava lea ua atoa ni o le masina mai le matafanua Seapaia le Faletapaau. Ae ofo alofa atu le tautua lenei a le EFKS TV e ala i lana polokalama o le Sa le Pule, ia, aua lau faafofoga maua ma lau fita faafogafoga ma le mafuta mai i lenei tauafiafi. Fai lea ma viiga o le Atua lo outou soifua galulue ma so matou ola, ina ua tatou laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea, ia, i lenei foi itula o le po. Malo le malaga manuia, ia, malo le folau lagima. Manatu lava, ia, o lo ua maualuga le alofa o le Atua i lo outou soifua laulelei. E le gata i le paia o le aufaigaluega totofi, ia, o taitai o le tatou Malo, ae a le paega o Samoa i ona tulaga faalupe, malo a fou ua maua, faafetai i le Atua i lou agalelei, o lea ua maua lenei lala e toe fesilafai ai e ma le paia o le atunuu e le gata i Samoa o lo o ee ma papaaao i totonu o le tatou atunuu, ae a so o Samoa o lo o polo mamao atu i tua e fia o le lalolagi lana auaunaga ma lana tautua. Fiafia lava e faafeiloai atu i le faafofoga maua ma le mafuta mai, o lea foi ua maua le fesootaiga, ia, ma le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao, ia, o le Afioga i le Sui Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le Afioga i le Minisita, ia, a o se tama, ia, ua aiga Sa Tupa ma Sa Malietoa, ia, faapea foi le aiga o Mavaega, mamalu i le lauga a le Faletolu ma le Tofa i le Tuua, ia, lea ua aga mai aua le faaopoopoga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Afio mai ma tala mai ao, malo le soifua manuia, malo le lagi mama, malo foi le usufono, ia, i lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga i le Taitaifono, ia, o lea ua aga mai le maimoaga a le atunuu, aumaia le tanoa ma lelei aua e agatonu le faafofoga maua a Samoa ma lana tapuaiga, a o le i tala mai faasolo le seuga o le polokalama o le Sa Pule i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo lau Susuga Laulelei Ia, soifua manuia, soifua laulelei, soifua matagofie lau fetalaiga Tapuala. Faatalofa atu ai i le tulaga aloaia, paia o sa ma faiga o le tatou atunuu i ona tulaga faalupea. Lenei foi itula o le afiafi, mamalu faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu tainane mamalu faale-Malo. Ia, ailao afua le Atua ua maua lou alofa ma lou agalelei, ua iu ai taualumaga ma faamoemoega o lenei aso, o tumau le alofa tunoa o le Atua mo tatou uma. I le mamoa mai a Samoa i ona tulaga faalupea, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i a tatou fanau pele. Samoa nei, mai le Matasaua e oso ae ai le la, e le gata ai lana taamilosaga, tainane foi le paia ma le maualuga o Samoa o lo o ee ma papaaao i atunuu mamao. Faatalofa atu, soifua manuia lenei itula o le afiafi. Malo soifua manuia Tapuala, malo le tauatai i faiva ma tiute, feau ma galuega o lenei foi aso i lena itu o le lalolagi. O le tatou taufai faafetai lea, ia, ona o le soifua laulelei ma lo outou soifua galulue, ia, e faasifo lava i le tapuaiga a le aufaigaluega i le latou faanonogamanu, ia, ua afai ona tatou laulua fesilafai. Malo foi le usufono i lau Afioga, aua e le o toe na ma le laina, o lea ua faafofoga le atunuu, ia ua faagasolo taualumaga a le Palemene. Ia, o le polokalame masani lava i lenei tauafiafi, ia, aemaise o le tatou faasologa o tatou polokalame, ia, aua le tapuaiga a si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Minisita, ia tamata mai i totonu o le Matagaluega. Ia foi na logologo puialii ma faailo ia Samoa, ia le auaunaga ma le tautua a le Matagaluega, o lea lava o lo o faaalia ma faatinoina, ia, aua le tautuaina o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Matauina o lo o faagasolo uluai seleselega. Lau Afioga, o lea ua savali i le 2 tausaga pe a. O le a se matau a lau Afioga i le talu ona faatulaga lenei polokalame, moi lava sa i ai le Talomua. Ia ae fai lava si tele o le eseesega ia ma le faatulagaga ua i ai le uluai seleselega. Fua i le tamaoaiga, ia aemaise ia o le faamoemoe o le Malo e pei ona afua ai lenei polokalame. Ma le agaga faaaloalo, tamata mai lau Afioga. Ia, faafetai Tapuala. O le vaiaso nei, o lo o tapena ai le uluai seleselega a le Afioga ia Tuatagaloa i le atu Falealili i Falealili muamua. Ei. O se tasi lenei o faalapotopotoga, ia, sa fai foi i le tausaga lea na tea nei latou open day. Ia, ae faaaoga uma ai ia le paia ma le mamalu o tama fanau a Falealili muamua, aemaise nisi foi o le atunuu e malaga ese atu i isi itumalo e fai le latou open day. Ia. O le open day la lea, e faaali uma ai mea sa latou maua mai auala sa i ai ia galuega faavaitaimi. Ia, ae faatino la la agai i tulaga tau faatoaga, faigafaiva ma lafumanu. A o le Aso Faraile lenei, ia e faataunuu ai le tulaga lea, o lea na maea atu le Vaisigano numera 2 i le la vaiaso. Ona sosoo ai laia ma le itumalo o Satapuala ma Faleatiu, Faleata 4, 3. Ia, ona sosoo ai foi laia ma Vaimauga 4. Ia, ona tapena mai lea o isi itumalo e lua i tua atu. Ia. O le fua vaaia lena a Tapuala, o le faatupulaia o le faamoemoe na faamaite. Ali. Aua e pei lava o le manulauti na mafua ai ona faatino lenei faamoemoe. E tasi le faatinoga o le faaaliga na fai i Upolu, tasi Savaii. I nei taimi uma, sa fili mai lava na o ni vaega. Ia sa fili mai foi na o ni tagata e lava le latou tamaoaiga. Ae ma sa fai tasi mai sa tapu vaetasi mai i Apia. Sa tapu vaetasi ifo foi i le taulaga i Salelologa. O le faamoemoe lea ua fai o lea e valaaulia uma ai tatou itumalo uma e fai lava i totonu o le nuu, le afioaga. O le mafuaaga Tapuala ma le manulauti, ia faaosofia, ia faaosofia finagalo o le itumalo atoa, ia e uunai tulaga o tatou faigafaiva, manu, ia ma tulaga o tatou meatoto. Ali. I le vaai ma le tilotilo mamao la, o le tele ia o le tulaga siitia, ua siitia ai tulaga o faaaliga nei, ma ua siitia ai la ma le tulaga o tatou mea maua. Ei. E le gata o fua o faaeleeleaga, a o taumafa e i ai moa, o puaa, o povi, o mamoe, o faafailelega i'a, faafailelega fuga figota, ma mea eseese ua faatupulaia. Ma e i ai lou talitonuga i totonu o le 10, 20 tausaga i le alofa o le Atua ae faataunuu lava le mea lea, ou te lagona Tapuala, ua tele le fesoasoani e tuuitiitia ai le popolega lea i toe oge le atunuu. Malie. E pei lava o le manulauti o le taimi lenei i le Malo Aufaatasi ma le Faalapotopotoga o Taumafa a le Lalolagi le FAO, o le fili numera tasi lea e i ai nei i le lalolagi, o le sioki o meaai. Ia. Talu mai ia le tatou Koviti, talu mai le misela ma faamai, ma le mea la lea na lockdown ai tatou. Poloka vaa, poloka vaalele, poloka le sapalaiga maiga o oloa lea tatou te ola faalagolago ai i fafo. Ma o le fatu ma le manulauti uma lena, o le fai o tatou uluai seleselega, ia tatou tua lava tatou ia tatou. Malie. Fai pea lau tala lea Tapuala, lea foi na pisa ai le Palemene analeila. I le tausaga atoa, e 6 miliona moa atoatoa lea tatou te taumafaina. Ei, mai fafo. I fafo. Pe a faatusatusa la, i le 50, i le 60 container, 40 futu i le masina. Ei. Lea tatou te taumamafa ai. Ua e silasila la i ai i le tatou ola faalagolago i le moa lea, a o lea e mafai ona fafaga a tatou moa, tatou te taumamafa ai. Oi lava. E lana ta te pese ai lava i le tulaga lea, Ia e onosai e fafaga ni aumoa se 360 ona taumafa lea o lau moa i aso uma. O le aso lava ma le moa. A o moa nei, e maua ai au fuamoa. Aveese ai ma le isi laina lea e tau faalagolago ai foi e fesoasoani i nai tatou fale fuamoa lea i inei. Fafaga ni au puaa se 50, taumafa lau puaa i vaiaso uma. Fafaga ni au povi se 12, taumafa lau povi i masina uma. Ma e le ni upu soona lafo upu ia Tapuala. O lea lava e savali lava ma fai le tala lea. Ma logo pea i le atunuu, leaga o le taunuuga lea tatou te taunuu i ai, pe a toe tupu se isi faamai leaga tele atu mo tatou. Lea tatou te faalagolago i le suka, tatou te faalagolago i le falaoamata, tatou te faalagolago i le masima. A o mea nei, na e te silafia. E i ai itumalo i inei e faatoa masima i luga o papa. A lea ua tatou vaai ai. E i ai foi auala ua tatou faaaogaina ai le honey e faasuka ai ti. E ala foi lea, o lea e pese atu ai lava le Matagaluega. Mafai tele. A o le faalavelave, ua umi tele le taimi. Tatou ola faalagolago, toloa mai fafo. A la le mea lea e tulai mai i le taimi lenei, ua alu i luga le toto maualuga i le masima, alu i luga le mai suka i le masima. Tele tulaga faagaeetia lea e i ai i aano o manufasi i mea lololo. Ona o le a? Tatou te le iloa po o a mea o tatui ai mea ia tatou te aai ai. Ua matuai faalagolago le taumafa a le atunuu i saimini ma falaoamata ma mea ia ua leva ona tatou ola faalagolago i ai. Faafefea le supo esi, faafefea le suafai, faafefea le koko esi, faafefea le vaisalo, faafefea faipula, faafefea sasalapa, faafefea mago, faafefea tatou moli. Fea mea na? Tatou te le o faaaogaina. Aisea? O lea faatoa tau fai toto uma nei mea na i mea ia e alu atu ai nei uluai seleselega. E faatoa avatu nei le polokalame lea e faaoao i ai a tatou fanau, toaaga e taumamafa, taumamafa Samoa. O le a le mea lea e i ai? Malosi le mai suka i le mikimiki. Mikimiki lea e fai ma le vailanu ma le suka. A ua le taupule le mea e faaaoga ai le laupele, lau kapisi, togalaau aina i totonu o loto aoaoga, taumamafa tulaga o fualaau aina ma fualaau taumafa mata. I le tulaga e maua ai le soifua maloloina lelei. Ma o le manulauti lena, Tapuala, o lea lava e pese le Matagaluega. Taimi uma o uluai seleselega. I le laueleele lena, a o le a le mea lea e fai i le taimi lenei? Toaaga se i toe taupule tulaga o tatou faafailelega faisua, tatou faafailelega limu, tatou faafailelega aliao, tatou faafailelega tilapia. Tapuala, e le ni upu matemate le mea lea e fai atu pea le Matagaluega. Ioe, lea ua matua fofola mea uma. Pei foi na e faafofoga mai, o le a la le sao a le Malo? Ili lena, o le a le sao a le Malo? Ia, na e silasila ifo lava. E le tasi, e le lua, e le tolu, e tele sao o le Malo. Ua faatavili atu. Manatua na amata muamua le tatou uluai seleselega, e 7,000 e faatupe uma i laau toto o mea faigaluega ma mea uma. Ae 3,000 e ave fesoasoani i le nuu. Peitai, tulai mai le tatou poloketi o le miliona tala, ia ua kava uma ai mea faigaluega ma mea na. Ia, lea ua fuafua ai, ave sao lava le tupe e fesoasoani, fai ai togi o faleie, o microphones, o PA system, ma mea na e tapena ai le uluai seleselega a le nuu ia. Lea la ua faaalu i le taimi lenei. Ia, e le gata i lea, o le taumafai lea o le Matagaluega e ave tuualalo talafeagai a le Matagaluega ina ia faatupu le mea lenei o le uluai seleselega. Ia, o lau lava tuualalo i itumalo ia e le i oo mai i le taimi lenei i fai ni uluai seleselega, aua tou te tulu naunau ia tele i le amataga. O lea faatoa tatou faasolo. A ia oo atu le faamanuiaga a le Malo i le tulaga i le mea sa leai muamua. Aua o le 500 i le 600 afe lea sa faaagaaga i nei fia tausaga, E na o Apia Salelologa e tufa. A o le 600 i le 500 afe lea i le taimi lenei, ua sopo le atunuu atoa. Ma e le o toe afifio mai le aufaifaatoaga i Apia. O lea ua o atu lava le Matagaluega i tua. Ma o le tulaga lena e fesootai lelei ma le faamoemoega o lea sa taumafai ai le tatou Matagaluega fou lea, Export Authority, ia lea foi ua tapena atu le latou matafaioi. O le a le matafaioi? O le sue o maketi e ave i ai mea ia a le aufaifaatoaga e fai ai le uluai seleselega. E le gata la ina maua le taumafa, ae maua le tupe pe a tele tele le sapalai, ua tau loa ona lau i fafo. Lea foi sa e faalogo mai e viivii isi taimi i le Export Authority ae sau ai ma le atugaluga lena, te i ua alu atu le Malo faatauva ma tagata exporter. E sese lena mau. E alu atu le Malo e fesoasoani i le exporter faafaigofie ona ave ana mea i le auala faava o Malo ma atunuu i fafo. Po o Amerika, po o Ausetalia, po o Niu Sila, po o Amerika Samoa, po o Hawaii, e tu le Malo i le va o le Malo i le Malo. Ae tietie atu ai le exporter lea e faafaigofie borders, biosecurities, regulations, policies, export policy, export regulation. Faafaigofie le mea lea e alu i fafo. Aua o le taimi lenei, o le aau lava le exporter ia na o ia. E le o i ai se faalagolagomaga i se itutino o le Malo e muamua e tamua e faalaulelei le ala, ia e mulimuli uma atu nai tagata nei. Ae le faaitiitia le agaga faafetai ia i latou na ola mai ma saofia mai le tele o nei tausaga ina ua talepe le tatou Produce Market Division sa i muamua. A foi o le tasi lena faaiuga sese i lena taimi, o le tapunia lea o le Esetete Tausi, toe tapuni ma le tatou Copra Board, toe tapuni ma le tatou Cocoa Board, toe tapuni ma le tatou Produce Market Division. O le a la le taimi lenei? Ia, matua sameme lava export a tatou. Leai se mea, la e te silafia, na o nai mea lava ia na i ai nai tagata exporter ia na taumafai, a na sa silasila i ai i aso ia. Matua, tofua, pusa fai, pusa talo, e ese le mea, e matautia le mea sa tatou i ai. Aua nei, ua tiai le isi Matagaluega lea, na muamua lava dump le Esetete Tausi. Aumai uma lea o fanua o le Esetete Tausi, ave pule ai le Samoa Land, faatau fanua, ae valiano le Esetete Tausi. A o le Esetete Tausi, sa tatou maua uma ai mea mata, popo masua, kofe, laupapa, o a uma mea, popo, koko, fai, taamu, fale fasimoli. E matautia, la e faafofoga mai le atunuu, le aumatutua sa i ai, tatou te taumamafa i le fasipovi felesi, tatou taumamafa i le susu moi, real milk, dairy milk. O le a le taimi lenei? Leai se mea. Na o le tatou Devondale lea ua tatou taumamafa i le Fonterra mai Niu Sila. Lea la e toe taumafai atu nei ina ia tatou toe faafoi mai lava le mea sa tu ai le tuasivi o le atinaega o le atunuu, faatoaga ma faigafaiva ma lafumanu. Ma o le mea e falala uma i le atunuu atoa. Ma o le fatu atoa lena, aua e vaai Tapuala, na tatou taeele uma le fale fasimoli i Vailele. Ou te iloa e le i faamalu ai le tupulaga le tasi o fasimoli samasama foi lea. E uma ona fulu ai ipu toe taele ai. Ae leai lava ma se isi na mai. E leai lava ma se isi na gasegase ai. Ae sa pepe ai pou ma papala i lena taimi. Ioe. Ae pei ua oo le ta talanoaga, ona o le faamoemoe lea, ia tatou toe oo i ai i le tulaga kofe, ava, koko, ia, niu, suauu popo. Ae sa silafia, na oo i Lonotona le tele o le matautia o le koko Samoa. Now become one of the best product for chocolate in the world. Ontario. Ioe. Ae e matua matautia. Ia, o mea uma la nei Tapuala, o lea lava e pese lava le Matagaluega. O le fesoasoani muamua, o lea ua sau le tatou miliona tala. A lea ua agai e faatupe ia tulaga o tatou meafaigaluega, faatino mai lafumanu, faatino ai faasao, faatino ai le totoina o tatou crops, vegetables, fualaau fruits, o lea ua faasolo. O le fesoasoani lona lua, o le tatou SAFPROM, a lea e te silasila mai. E ui lava ina tuai, ona o le tetele o aiaiga a le World Bank, ae momoli lava lau faafetai i si au Matagaluega o le onosai. E lava e faasolosolo lava le tofa ia Auimatagi ma le tatou SAFPROM sector, ia, onosai. Onosai e ave pea le fesoasoani i tagata. E i ai foi nisi taimi mo le tatou extension ma le add-on, fai, aua tou te taofi. Fai e tatau ona faaaoga uma le tupe na aumai i le poloketi mo tatou. A o le tulaga lena i le tatou uluai seleselega Tapuala, faafetai i le Atua. Soosoo pea ma le faasolosolo i tulaga matagofie aua le tulaga o le tatou faamoemoe. Ma e tapuaia ai le uluai seleselega lea i le vaiaso nei. O Leile? Ia, mo le Poutasi Memorial Hall foi lea i tua i le afioga ia Tuatagaloa. Ia, ma tulaga uma masani o lenei foi tamalii ma lona foi faiva alofilima e faasolo ai le taualumaga o le lagolago mai e ala i tatou uluai seleselega. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, ou te manatu a i ai ni saunoaga e tapena i le taimi lenei o le e le faapea e vivii le Matagaluega, a o le faafetai aua a matau i le i nai tausaga ma aso ua alu, sa i ai i totonu o le Maota le iuleo ua oge le atunuu. Ae a fua la i lauga ia ua fai i le taimi lenei, ua fau a ua le iloa po o fea a ave i ai. O le uiga o le faamatalaga, siitaga lelei lea, lea ua suiga lelei lea, pei lea le molimau lau Afioga. E tatau ai ona faafetai i le faamaite a le Malo. Ae pei o le manatu lea e tau avatu, maumau e pe ana silasila i ai itumalo ma fono faavae ia ia atinae la ia pe a faapea e le o mafai ona agai i ai finagalo o tagata taitoatasi. O le uiga o le faamatalaga e tele le lauuta o tatou itumalo. Ae maumau e pe ana agai i ai fono faavae faatasi ia mea e maua ai galuega. Fai o atinae povi a itumalo, fai o atinae tulou o mea i tuaolo, le gata ina maua ai galuega. Ae pei lava na ia taunuu le faamoemoe lea e te saunoa i ai, e toe sapalai ai lava le itumalo ia aua le fofoga. Ia, e te silafia Tapuala e leai lava se mafaufauga e tatau ona oti i tua. Malie lava. Aua o le alafua lea na tapena, ua le, ua le gata i le tagata e atinae na o ia, a o le tagata e atinae e toatele. Ia. Ia ma le faamoemoe o le faaaogaina o meafaigaluega ona ua le toe tutusa aso. Ia, mo. E ese lava le tatou domestic farmer, ia ese ma le tatou commercial farmer lea e tapena. Aua foi pei o le mea sa tatou sau ai i aso ia, sa i ai le estate tausi. O le commercial farmer muamua lena a le Malo. Ia. Sa i ai Aiono, tulou lava le taua o suafa o aiga nei. Sa i ai Vaai, sa i ai Atoa. Ioe. Ia, tulou, sa i ai Fuimono Mimio. Ia, mo. Sa i ai le au Westerland lea, le susuga ia Magi Westerland. Lea la e faaauau e lana fanau. O le tulaga lena Tapuala, sa tua i ai le mea lea a le lava le sapalai e tagata taitoatasi, ae tua i i. Ia. O le taimi la lenei, a e silasila mai, toe a tulou lava, toe a o le alo o le afioga ia Magi Westerland le faia le mea i le taimi lenei. Ia Taimalie, Charlie Westerland. Ioe. Ia, e le o toe toatele, la foi e taumafai mai alo vaai i Salafai ma nisi. Lea foi i ai ia nisi foi e fai foi tulaga o latou togaava ia ma mea faapena, ae o lea e particular i le mea tasi. A o le mo le tagata lava ia commercial farmer commercially, ia, i la lea e tau manatu ai, e toe faatulai nisi tatou tagata pei na i ai toeaiina ia na ou taua atua. Ioe, aua o tagata na ua tusia o latou suafa Sa fesoasoani tele i tulaga o talo, fai, o taamu, o ufi, ia ma atinae tetele, sa faafaigaluegaina tagata. O le taimi la lenei, mafaufauga tonu lava lea ua e saunoa i ai Tapuala. 51 itumalo, ua tatau ona i totonu o le 51 itumalo na, se faalapotopotoga la lea e te saunoa i ai. Ia. Fai faatasi atinae faasosaiete. A le se mea fou ia tatou. E le sosaiete i totonu o nuu. Tai, sa fai tatou patasi, sa fai palua. Sa foi i ai tulaga la i ai ia Salafai i le taimi nei, e i ai nuu ia e fai a latou faatoaga povi tuufaatasi. Ioe, masalo pe le i lalo ifo o le 10 po o le 15 itumalo la i Savaii, fai atinae fai faatasi a le nuu. I le tulaga tonu lava lea e te saunoa i ai Tapuala, o le atinae la lena o le sosaiete a le nuu. Tatou te faatinoa uma ai la mea nei o togatalo ma mea uma ia e fai. Ia ma e le o se mea e tatau ona le mafaufau i ai, leaga o lea ua maua atu le tupe. Ia. Ua e silafia le mea lea, o le mea, o le mea sili ona faagaeetia i le taimi lenei, o le miliona tala i le tausaga a itumalo e 51. Ioe, o le mea, o le mea silisili lena. Finance is available. Faatino ai atinae, aemaise la a ta talanoa la i mea tau faatoaga, ia, ua lilifa le atunuu atoa, ia, e ova ma le masalo pe 40 50% i le taimi lenei e lilifa i faatoaga ma faigafaiva. Ia. I le atunuu atoa. Aisea? E i e maua ai le ai, e maua ai le tupe, e maua ai le atinaega o le aiga, e tua i ai faalavelave. Aisea? Ona o i, lea lava ta te talanoa i le ivitu o le atunuu, o i le mea lea. Ae le faasese lou finagalo e sao lele. O i e tatau ai ona matua maua isi mafaufauga lelei e tuufaatasi ai finagalo a sosaiete a nuu ma afioaga aemaise fono faavae e atinae faapea latou. Atinae faafailelega fugafuga, atinae faafailelega i'a, atinae mea lautetele e fai ai atinae. Fai le atinae turisi. Ioe, fai le atinae piliki. Ia, fai po o a isi a latou atinae e tapena ai lava le nuu ia, le mea lea sa le toe mamao ae tuu i le Malo i itumalo le mea lea, fai le moavao a le itumalo ia e tapena ai lava le fono faavae ia. Sae lapisi, ioe, sae lapisi e le itumalo ia, teu e le itumalo le falemai, teu e le itumalo le ofisa o leoleo, teu e le itumalo falemeli, ma mea faapena. Malie. Ua e silasila la i le tuufaatasiga o mea e mafai ona atinae ai le itumalo lava ia. O le faamoemoe atoa lena i le mea lea e te saunoa i ai, o le isi faalau lena o tupe maua e atinae ai le itumalo i le miliona lenei ua avatu. Malo faafetai. O lea ua lautele le saunoaga a lau Afioga ma o isi faalau ia o le tatou mataupu. Ona o lea foi ua i totonu o le Palemene magiga finagalo o nisi o le Itu Agai, e le o i ai se taua tele o le poloketi lenei. A o lea la ua aumai lau o le finagalo ma e le toe na ma le laina. Toatele i latou le iluga o le upega tafailagi o lo o faafetaia le Malo i lenei poloketi ua faafaigofie ai ona maua mea faigaluega, aua e pei o le mea lea lea e tele ina gase ai ma foi ai le fia galulue, o le gafatia o mea faigaluega. Ma ou te iloa foi o le tali lea a le Malo i le mataupu lea e tulai mai nei, taugata o le soifuaga. Ia, ua amata ona sui le iuleo lena i le Maota. E pei ua ou vaai atu ua agai mai i ina le Itu Agai, o le isi a latou manulauti lena ua momoli mai, o le tau o le soifuaga. Ia, ma fesiligia ai, o le a le mea a le Malo o fai, fesoasoani ai i le tau o le soifuaga. Ia, e i ai lava isi saunoaga e muamua faafetai mai, ae mulimuli mai, ua matua tele lava le faaleaga, leai lava ma se mea a le Malo o faia. Aua lea o le mea e tatau ona faapulapula lelei Tapuala. Pau lava lea o le mea e tatau ona faapulapula lelei Tapuala i le tulaga lea o le tau o le soifuaga, ina ia manino lelei, o le mataupu lenei o le tau o le soifuaga, ia, e le o se mataupu e na o Samoa e aafia ai. Malie. O le mataupu e aafia ai le lalolagi atoa. Matu, Sisifo, Sae, ia aemaise foi tulaga uma o itu e fa o le lalolagi. North, South, East and West. E aafia uma lava i le tulaga o le tau o le soifuaga. Aua foi e le se mea e mafai ona taupuleina e tatou na o tatou. O le a le mea e tupu i atunuu tetele, o lona galugalu e oo mai ia i Samoa. Malie lava. O a mea faaletonu pe vatau atunuu tetele, e oo mai lava le aafiaga ia Samoa. A loto lava atunuu tetele la e puna ai le suauu e sii le tau, aafia le lalolagi atoa. Mo. A loto lava atunuu tetele la e fau ai ma gaosi ai meaai ia tatou te faatuatua i ai, aano manufasi, falaoamata, masima, mea uma, suka, e le ni mea a tatou, o mea gaosi mai fafo, e sii lava le tau o le soifuaga. Ei. E pei lea na faaali manino e le Afioga i le Minisita o Tupe. Tupu loa faamai ma mea uma na matuai lele i luga le tulaga o le Tau o le soifuaga. pasene o le tau o le soifuaga. O le a la le mea a le Malo ina ua tatou taunuu i totonu? Fai le alafua e fesoasoani ai i tagatanuu. Ia, o lea la na alu le alafua, o le a le alafua? Fai le tulaga ina ia toso mai i lalo le fesoasoani ina ia maua le faamama-avega mo tagata uma. Ei. Ioe. Ia, o le a ta talanoa mai i le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Ia. O lea i luma o le laulau-a-fono i le taimi lenei, le siitaga o totogi. Aua o le mea lena e tau faatusatusa atu ai le tau lea ua i ai le siitaga o oloa mai fafo, e fai ai le faapalegiina o le gafataulimaina. Ioe. A faatulaga la meaalofa ma fesoasoani a le Malo o lea e ave i le paia ma le mamalu o le atunuu e fesoasoani ai, o le fesoasoani muamua lena, lea o le a faatino mulimuli nei. O le mea lona lua, Tapuala mo le silafia, leaga o lea ua tautalagia, e leai se fesoasoani a le poloketi miliona i le atunuu. Ei. Ia, molimau mai pea Samoa, na e silasila totoa le atunuu i le faamama-avega lea ua alu. O le a le faamama-avega? Miliona a le itumalo i tausaga uma mo le 5 tausaga. Fea la e avatu ai le mea lea, le miliona lea? O le miliona lea e fesoasoani e atinae ai itumalo uma i so o se polokalame, ae lilifa i le tapenaga o taumafa, ia ma mea uma e ave ai oloa i fafo, e maua ai tupe e atinae ai le itumalo. Mo. E sa ou tulai ai faamalamalama le upu lea na fai mai, o le poloketi miliona, o se se mea lautele ae leai sona aoga. Ei. Ia, o lea la e faapulapula sao atu i le afiafi lenei. O le a faafefea ona fai mai e le o se fesoasoani le tatou miliona tala, ona o lea e manao e alu atu sao lava le Malo, avatu le tupe a le tagata e faatau ai le suka. Aua o le upu lena, avatu le tupe a le tagata e faatau ai le tagasima, ua sii le tagasima. Masima e le maua i Samoa. O le masima e le maua i Samoa. O le suka e le maua i Samoa. Malie. Afai tatou te alolofa i le atunuu ma le atinaega, aua tatou te avea le i'a ina ia taumafa, na o le taumafa, Oh. Ave le upega. Ia. Aua e fagota i le olaga atoa o fai. O le a le mea lea ua avatu e le Malo ma faiga faavae o le miliona? Faatau mea faigaluega. Faatau mea faigaluega e atinae ai lou aiga ma lou nuu. Mea faigaluega eseese, a lea ua vaai ai. Tamala, fao, pigispa, uilipaelo, pa uaea, pa moa, pa puaa. Te le iloa po o le a le isi mea. Ia, iliafi moa vao. Iliafi moa vao, oo lava i mea ia, e le o toe saluvao se isi, ua blower. Ua silasila siitaga o tatou i ai. Faamama faoaai, faamama taloge lapisi, faamama faleaoga, faamama fale le taua. Fai lelei fale mo i latou matutua o le itumalo. Fai fale lelei mo i latou e i ai manaoga faapitoa. Totogi pili aoga a tamaiti sa le totogia muamua. Sole, faafefea lana lafo nei upu? E foliga mai lau Afioga ua masani i le mea o le tufa tupe. Ia, Tapuala, o le mea lena lea tatou te talosaga ai ma faatulaga le mindset, tulou lava, leaga e le aoaia e le aupuaa tamafaiga a le atunuu. A o le mataupu lenei o le ola faalagolago lea tatou te taumafai toe faafoi tatou i le tagi i lima ma le ola ositaulaga lea sa tatou omai i o tatou matua. Le faalagolago, e le faalagolago foi i le isi tagata, e sau le tagata ese e aumai le mea lelei i luga o le laulau e te taumafa ai oe ma lau fanau, po o lou itumalo, pe tausi ai le galuega a le Atua, pe tausi ai le faifeau ma lona faletua. Leai. O le mea lena, e faasagatonu lava le Ekalesia ia i le Ekalesia. Faasagatonu foi le au tautua i le matai, faasagatonu foi le au aiga i le matai, faasagatonu aiga potopoto e tautua le maopoopoga o aiga potopoto. Tautua la lea, 1 le miliona i le tausaga. 51 itumalo. 250 miliona i le nofoaiga lenei. Ia. E foi la na e faalogologo atu ananafi, ananafi e. Tulai mai foi le Taitai o le Itu Agai e pei e musu, e musu, e tau le mea lea o le $5 miliona. A lea e faasolo atu. E pei e atagia e le talitonu lava. Ua tupu le mea. E fai mai, aua ne i taulalagia mai lena $5 miliona o lea e le i atoa mai. E le i uma le nofoaiga faamolemole. E le i faigofie. Ua sui le pese lau afioga. E manatua le pese muamua. E le oo. Lea la ua oo. E le i atoa. E le tupu. E le oo. E ua nei la. Vave lava le saini ia. Ah. Tulou lava le faafofoga a le atunuu, na o le salapa ma saini. A la ua alu lava i le taimi lenei. Ua fiafia la e a? Ia, a la e taamilomilo mai lava isi i tua e taumafai lava e tolofia ma faaleaga. Ae na manatu lava Tapuala, e le avifoa le vaivai o i latou o lo o taumafai e faaleaga le poloketi, e taotaomia ai le atunuu o lo o galala i le manaomia o le poloketi. Ia, moi lava. A o le tulaga lena ua manatu ai ona o le laasaga. Fai mai e manaomia i le taimi lenei e o atu le Malo e ave ni tupe i lima e fai ai mea. A ua le se i se i fua faatatau, se i fua faatatau lelei i le tulaga o le umi ona ave le fesoasoani ma ia ave le auala tatau ma le tulaga o le faaosofia o lagona o tagata ina ia faaauau pea le tulaga lelei. Aua o le a le mea o le a toe tuu ai e le Malo le poloketi nei pe a faapea o lea ua tilotilo mai atunuu i fafo e lelei. E le foi ua saunoa nisi, ae tatau ona tatou o e vaai se donor e fund ina le tatou poloketi. E le mafai ona tatou faatinoa le poloketi nei pe a tatou le fetagofi ia tatou e fai. Fia sefulu miliona na aumai e atunuu tetele. Ae a? Ia, o isi poloketi, la e tutū ai oo mai le taimi nei, ua limulimua. Ia. Fia selau miliona na alu ai, la e tutū. Ae tu le uafu la i tua i Satitoa, tu le malae vaalele le i i Avea, ma le anoanoai. O le a la le mea na faasasaga i mea na, na o aitalafu ia tau totogi atu. O ai la lea e moa aitalafu? Ia, e amo e ua o le atunuu. Ua a nei le mea na tatou omai? E feu taliga, e faalogo i le mea lenei pei se mea simple ia latou. E faapea mai, o le mea aitalafu lava ia o le mea e tatau ona fai. A o ai na faia aitalafu? E foi e vavao mai foi i le vaalele. Lea na ala ai ona pisa le mea analeila. Ioe. E o le vaalele e le o se kamupani e taalo ai se isi. Ia. Faatusatusa mai lea o polofiti la ua maua e le Air Pacific. O le kamupani vaalele ua 34 tausaga o tapena. Ia. Aumai le isi tausaga, polofiti, faatau le vaalele. Uma la e le o se tamai vaalele, o le fua vaalele. A la faapefea ona compare mai le tatou vaalele e tasi lea gau, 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 gau aano, gau malele. A lea la faatusatusa ai ana i se tatou vaalele ua polofiti. Ia aua le faitala aitalafu i le atunuu. Aua le faitala, aua le faitala le taunuu. Ioe, ia, na la te silasila i ai. Aua e le mafai ona tau mai fua mea na e ufiufi ai le mea sese sa latou faia muamua. O le a? Toeitiiti lava 400 miliona le gau muamua, volunteer muamua. Ia lea foi faatoa uma ona totogi atu le isi 90 miliona. Nei ia, nei ia. Leaga foi ua mafua ona o e fai viiga ma fai le mea lena o le tulaga o le faapolokiki le running o le kamupani vaalele. Ia ona taumafai lea e faatusatusa tatou ia Fiti e mautu a latou faletalimalo, mautu a latou tourist system, mautu a latou transportation, mautu tulaga o latou air traffic ma mea uma. Ae a tatou? O lea e tau fonofono atu isi a tatou mea. Ia. Ia na lalaga mai loa laia e tau, pei e saunoa foi le tau faatauvaina le mea lea e fai atu i le taimi lenei. E pei e feu taliga pe a saunoa atu le Minisita o Tupe. Ua paua tatou aitalafu, alu i luga tatou tupe maua, alu i luga ma le tamaoaiga, alu i luga ma tatou tupe faaleoleo, ua siitia le tatou paketi i piliona. Ia. E le fia vaai i ai, e le fia faalogo i ai. Ae pau lava le mea la e augani mai, ia, e ese faamatalaga. O lea e femilomilosai mai, o le matou tofiga, o le itu e agaia le Malo, o se matafaioi tatau, e tatau ona agai lelei le Malo i le tulaga agai sao. A ua tuu le agai, ia ua sau loa ma le taufaaleaga, ia ma tulaga mimilo ai mea e le saogalemu ai le faafofoga a le atunuu. A o le mea ia tau le agai, agai sao mai lava i le mea lea e tupu. Talanoa mai mea ia, a o le mea lea e alu ia na o taufaaleaga. O le, e pei e tau matau i le mea la ua tupu. Pei ua i le agaga foi lele ua mamasagia pe a. O le uiga o le faamatalaga, ona ua leva ona tutū i le foe e faatautaia le Malo. Matua tele lava le eseesega ma le tou pale atu i lenei 2 i le afa 3 tausaga. A ua maoae le tulaga ua oo i ai ia le atunuu ma lona atinaega. E le gata i lea, o le totogiga o aitalafu e tele ia sa latou faia. Pei la i ina lea e tau matau atu o lea e tau agai mai ai lagona. Ia ona o upu lava ia sa lalafo i na taimi o lauia. Ia a o lea la e pei e foliga mai o toniga aitalafu le mea lea ua outou faia i le taimi o lauia. Ia ae tatau ona i ai le agaga foi lea e omai loa e lagolago ma opogi le faamoemoe o le Malo fou, tele le fesoasoani mo le tatou atunuu. Ua ou manatua Tapuala le nofoaiga lea na uma nei. A o le taimi lena ua ma see atu ma Olo ma na o maua lava le Itu Agai. Ia see uma le isi vaega o le HRPP ua agai faataitai. O lele ae saofai atu le Palemia ma le Kapeneta i le isi itu. Ia, tulai mai lea o se tasi foi, o le a ou le taua le suafa. Se tasi foi sa avea Minisita o Tupe muamua. Ua fai mai le sauniga agai i le Minisita o Tupe lea e saofai i le nofoaiga lea na uma nei. Alu alu le lauga, ua sa'i, ua amata ona otegia ma faatonu. Ia, ua amata ona tau le mafai e le Minisita o Tupe lea sa saofai i le taimi lena ona talitali le sau a le former minister. Ona tulai ane lea o le sa Palemia i lena taimi, fai atu loa i ai lana sauniga i le former minister. O le upu na fai, o le a le mea ua tele ai au tala ae le i faia i lou taimi? Pena la le mea lea ua tupu. Pena uma lava le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ma o le tala foi lena e tatau ona toe fai i ai. Ia o le a tele mai tou tala, o le a le mea na le faia i le tou taimi? Tou te le talia ma le agaga faafetai galuega ia ua fai, lea ua minoi atu i ai le tatou faigamalo. Ae o le a le mea lea e fai i le taimi lenei? Ioe. A mea na le faia i le tou taimi? O lea e tau fai atu faiga faavae fou, sa outou fesiligia po o le a le mea a le FAST e fai pe a omai i le Malo. Lea, faiga faavae fou ia ua fai, aiaiga fou ia ua fai, e atinae ai le atunuu i faiga fou. Taufonofono ma taupunipuni le mama o aitalafu ia na fai e le atunuu. Tupe sa faaalu, tulaga o le soona fai ma le faaletatau. Ua nei, le utiuti lava le faasoa, e taupule lava. Ioe, le tau faasaosao atu ai lauga foi ia e tasi o sui analeila e tapa le finagalo i taxation foi ia ua aveese ai ia lafoga ma faifeau, faatasi ma le Ao o le Malo. Ia, na ou fia tu lava i luga e tali, peitai, ona o le ava o le aso muamua. Ae i ai le talitonuga e se i tuu ia se i usi faafofoga. Peitai, o le tulaga i lafoga a faafeagaiga, ou te faafetai i le Atua ua vave mai le tatou faigamalo. Muamua aveese. Aua sa ou polepole ne i tatou tuai, aua e le sau faatagata se malaia o se atunuu ma fai sese ai le soona faiga o le Tulafono lenei. Ioe, o lea la ua tagi mai nei i le lafoga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia tulou lava, e le tuufaatasia mea faaleagaga ma mea faaletino. O le manulauti a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o le vatapuia ma le aufaigaluega totofi a le Atua. O le mea na ave i ai le tatou faamuamua o le faakerisiano, o mea faale-Atua, mea na a le Atua. A o tulaga i le tau talosaga i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, tatou uma lava e i lalo o aiaiga o tagata faigaluega ma auauna a le atunuu. E na manatu lava e tau, e pei e tuumamaina e faatusatusa tatou ma le tau faasaosaoga atu o le mea sese tele, sese, sese tele na fai ai ua sopo ai ia le tulaga o le faatulagana a le Malo i itu faaleagaga. Ia, lea la e te matau mai lava Tapuala i le mea lea e taumafai atu i le taimi lenei, ina ia malutao le tulaga o tupe a le atunuu, ina ia manuia ai pea e le gata i atinae o lea e fai, a ia aua ne i tatou toe faia se mea sese na tatou faia muamua. I le ma lenei lau Afioga, e le o outou na faaeaea le fai o le lafoga a le Ao o le Malo. E pei o le tasi lena mea e toe faamanatu i ai, i lo latou foi taimi, aua e pei o latou, e oo lava i le mamalu, aua e tasi lena mea atonu o se taimi foi le Tulafono Tumau a le Maota. Aua o lea lava e tou te taulagia, ae ou te iloa e le o suia ma le Faavae, a o latou na latou faia. Ae ui i lea, ia, o la e matau ma faamasino le atunuu i mea uma lava ia o lo o agai i ai la outou felafolafoaiga. Talu ai o le tatou taimi, o vaai atu ua miliona a lou itumalo. Pe sao lea lau Afioga? Ia, o le faamoemoe lena. Tapuala, se ua leva ona uma nai a matou Tapuala, ua leva na uma ia tapenaga o le matou audit account. Leva na matou tapena. Peitai, ua ou manatu e sili lou latalata i le tamuli. E le masaga tulia ai. Ona o nei le itu, te i ota muamua atu foi faapea foi, ia la foi ua muamua fai mea Laauli ma lona itumalo, ia e le i maua mea a isi itumalo. E na ou manatu ai lea, ia, la ou faavaeluatai ma si ou itumalo. Na matou le faatali laia i tupe mai le Malo, ae na ou alu au ia taumafai se matou overdraft, matou te ola ai. Faaauau ai pea taualumaga o le totogiina o le aufaigaluega, faiga o cash power, aemaise le vai, ma le totogiina o le matou komiti galulue, ma mea uma a le itumalo. Ia se i maua mai le tupe a le Malo, ona toe faatumu lea o tupe a le faletupe lea na matou faagoina se i matou faaaogaina mo lenei taimi le overdraft. Ia o ananafi la, e na saini aloaia ai, na omai si au komiti galulue, ia e faaalu le matou 161 o tiute, ia ma se matou 420. E ana talosaga faatasi e tatau ona maua faatasi mai le 160 ia ma le 420. Ia o nei mea uma Tapuala, o le faamoemoe lava ina ia au i autafeloa taualumaga o le faamoemoe o le poloketi miliona. Ma o le manu lauti lena, manu lauti lena Tapuala mo le faasologa mo le lumanai. Ma e momoli ai lava le faafetai tele i tulaga o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, aemaise le latou foi matafaioi o le faaauauina o le tufatufaina o le miliona lona lua. Malo, faafetai. O i ai le mataupu lea na tulai mai tau mai leila. Ia ma ua tuu ai i tua le Taitai o le Itu Agai mo le 24 itula. Lau Afioga i le Taitaifono, ia e pei ua faiva ese Lopepe i le taualumaga nei la ina ua tulai le Fofoga Fetalai. Ia o lo o matau pea le atunuu ma sila maimoa Samoa i taualumaga o le Fono. E pei o se taimi muamua lea ua matua toatamai ai le Fofoga Fetalai. Pei ona ua fai soo pe a. Ae faafetai sa e lave i mala ina ia faatoafimalie ma taoto i lagatonu. Le a foi nei le Tulafono Tumau. O le a lau faafofoga i ai ma lau faauigaga aua sa e Fofoga Fetalai i le mea lea na mafua ai le tulai mai o le faafitauli. Ia, faafetai Tapuala. O le mea lea na tupu analeila, tulou lava le faafofoga a Samoa, maimoa le atunuu. Sa le tatau ona tupu. Leaga o lo o manino lava Tulafono Tumau o le Maota. O lona faatulagaga i lea taimi i lea taimi, aemaise lava tulaga nei tau felafolafoaiga. E lua lava auala e mafai ai ona maua lou avanoa e te faalavefau ai, pe te faauilavea i se sui o saunoa. Mea muamua, mea fia faasao. Ioe. Mea muamua o le mea fia faasao, mea lona lua, o le mea fia faamalamalama. O lalo la o le Tulafono 82 a le Tulafono Tumau, o lo o tumau ai aiaiga na e tolu. E alu sao lava lau faauilavea i le tagata o la e lauga. E le mafai ona alu lau faauilavea i le faauilavea a se isi, na faauilavea i le tagata la e lauga. Faapea la e te faauilavea, ona e tulai lea ma e talosaga i le Fofoga Fetalai, po o le a lau faauilavea, se mea e fia faasao ma se mea e fia faamalamalama. A maea la ona fai lau folasaga o se mea e fia faamalamalama po o se mea e fia faasao, o i ina la e i ai ai le pule atoa o le faataunuuga o lau faauilavea, pe a faalogo atu le Fofoga Fetalai, e sagatonu lau faauilavea ma le saunoaga a le sui usufono la e saunoa. Peitai o le mea na tupu analeila, e faaui mai i i le faauilavea agai i le sui usufono la e saunoa, ae ese le auala o la e momoli ai. E le o le mea la, e le o le mea lena na saunoa i ai le sui usufono la e saunoa. A ua avatu e le Afioga i le Taitai, le Sui Taitai o le Itu Agai, mea fou i mafaufauga o le o lo o saunoa, ma faatupu manatu ai, e le o le mea la na saunoa agai i ai. A ua pei se faaoloataua ma le faatupu manatu e avatu i o le sui o Safata ina ia tautala mai i le mea e le o saunoa mai ai. O le faalogona la a le Fofoga Fetalai, e le talafeagai. Ia, soli le Tulafono Tumau. Soli le Tulafono Tumau. E faataga faaui i o lana faauilavea, a lea e agai mai le saunoaga a le Minisita lea na tali atu. I le faatulagana la o le mataupu a Tapuala, o le faamoemoe o le taliaina o le faauilavea, pe faauilavea i le sui la e saunoa po o ai lava, e pule le Fofoga Fetalai i le faatagaina o lau faauilavea. Peitai, ua le faatagaina loa le faauilavea a le Sui Taitai o le Itu Agai, tu mai loa i luga ma le Taitai o le Itu Agai, fai loa le sauniga lea na fai analeila i le Fofoga Fetalai. Ua na fesiligia, ua na fesiligia le Fofoga Fetalai, po o le a le mea ua le faatagaina ai le faauilavea a le Sui Taitai agai i le sui la e saunoa. E faafofoga mai e Samoa ma le tatou atunuu, e tasi lava le pule e i ai le faaliliuga o le Tulafono Tumau lea. Tasi lava le tagata, na o le Fofoga Fetalai. O le pule atoa e i ai le tusi lea o le faafoefoeina o le Palemene, ua na o le Fofoga Fetalai e na te interpret ina le tusi lea. Leai ma se isi. O le mea lena e tatau ona faamalamalama. A o le mea lea na fai analeila, ua tuufesili le Taitai o le Itu Agai agai i le Fofoga Fetalai ma fai lona malamalama, e sao ia ae sese le Fofoga Fetalai. Tapuala ma le faafofoga mai a le atunuu, e leai ma se isi o laua nei e toalua, tulou lava, e malamalama i le mea la e saofai mai ai le Fofoga Fetalai ma le faatinoga o ona tiute faa-Fofoga Fetalai e tauave le Maota. Saunoa mai analeila na e malamalama i le Tulafono Tumau. Tuala, e ese lava le malamalama, ese lou saofai i luga i o, o lea ua e faatinoa le tusi lea. E sa ou taumafai e faapulapula analeila. E se mea faigofie le faatonutonu folau a le Fofoga Fetalai. E ua e faafofoga la i upu, ua fesiligia le pule a le Fofoga Fetalai. E sa ou tuuai, le sa ou tulai ai analeila, ia ma ou taumafai pe faapalepale le mataupu. Aua e leai ma se isi o laua nei la te lagona le lagona la e taumafai mai le faasaosao o le Fofoga Fetalai. E leai ma se isi. Ia tulou foi lava tofiga loia ma mea na. E ese lava lou malamalama i le Tulafono. Ese lou saofai i le 10 tausaga o e faatinoa le Tulafono lea, faatonutonu ai le Palemene. E na ala ai ona ou apa analeila. Ioe. Ma o le tulaga lea ua tulai mai pea le uiga le migao i le Palemene. O le tasi, o le lua, le faaoloataua lea e fai, e agai ai pea e lui le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ua atagia mai ai ua tatau ona toe fai isi malosiaga i i, ona ua ese latou faamalamalamaga lea e faasolo. O le itu la aupito i sili na matamuli ai pe o mata o maasiasi analeila, o le mea lenei o le fesiligia. Ua e silasila Tapuala, o le Palemia ma le Kapeneta, e le mafai, e le mafai e se isi o le Kapeneta ona tulai faapea, fai se fesiligia faapea o le Tamaitai Palemia i le Maota. O le fono foi a le Kapeneta ma matou, e leai se isi e na te faia le mea lea, agai i le Taitai o le Fono, o le Fono Faatonu faatino galuega. Executive. E le mafai. E le mafai foi se isi e le Ofisa o Faamasinoga ona latou tulai e fesiligia le Faamasino Sili. Aua e vaai la oe i le mea lea e fai i le Palemene. O laina tutusa nei o ao o le Tafatolu, o le Palemia, Faamasino Sili, o le Fofoga Fetalai. O taualuga ia o le vaa nofo tolu lea e tausia le Malo o Samoa. Aua e vaai la i le mea lea e fai. A silasila i le mea lea e fai Tapuala. Le migao lea ua faamaonia le contempt of court lea e fai. Ma le contempt of parliament. Ioe, lea foi ua faamaonia le contempt of parliament lea lava e fai. Ioe, ia lea la na tulai mai ma le isi sui lea na tapa foi faamaumauga analeila. Ioe, ma sausau mai lana sauniga. o le le mafaufau o tagata i le faamasinoga. Ia. Ia, o ai na amata le le mafaufau i le faamasinoga? O ai na lalafoa upu mataga i le faamasinoga? O ai? Tuilaepa ma Lealailepule. Ia. Tala le mea lea ua i ai, faamaonia soli faavae aemaise le le mafaufau i le Palemene. O le a toe fai la ia te ai? O ai le mafai ma tautuaia mai fua ia ofisa faasalalau lea i fafo? Ma tautuaia mai lenei pito, ae a lena pito i upu ia e lalafo mai le Malo i le taimi lenei. Malie lava. Aua, aua le taumafai e eu le le upoto, le utupoto. Mafaufau lelei. O ai na muamua le mafaufau i le faamasinoga i amataga o tatou finauga nei na fai? O a upu na lafo i le Faamasino Sili? E te malaia. E le iloa se mea e te sau mai fafo e te le i ola i inei. O ai la lea na toe fai i ai? Ia, ana le la, ia, lau lea matafaioi, tapuala ma le faafofoga mai a Samoa, afai tou te silasila mai, o le mea lea ou te faia ma lau matafaioi lea ou te tulai, o le taimi lava e lavelave ai le Fofoga Fetalai ou tulai loa. Ia, moi lava. Leaga ou te lagona le lagona le la, a o ou Fofoga Fetalai mo le 10 tausaga. Ou te manaomia se laveai se i vasai foe, ae se i fai lou mafaufau po o le a lau faaiuga o le a fai. Leaga foi e le se faaiuga e te fai atu i le fono po o Samoa, faatali le tatou fono soo te mafaufau po o le a le faaiuga o le a fai. You do it on the spot. Ia. E te fai i luga o le taimi lea. Le ala lea a ou vaai loa ua lutaluta le tofa a le gataifale i le Fofoga Fetalai, ou tulai loa se i paepae ma faafilemu, a ia maua sona finagalo, e toe sau le taimi ua fai lana faaiuga, a ua maua lona toafimalie. Malie lava. Ioe, o le mau lena faaau sa ou Fofoga Fetalai mo le 10 tausaga, e malamalama i le Tulafono Tumau. E uma loa le Tusi Paia ia te au, soo ma le faavae o le Malo, soo ma le Tulafono Tumau lea. Ia. Leaga o Tulafono nei, o lea e limataitaiina ai le Malo o Samoa. A o le mea la lena lea na tupu, ioe, ona le la, ia, na sa tulai mai, ua tuuai. O au la ou te i tua uma o fake pages ia e faaleaga mai le Malo. O le a le mea la ou alu ai e faaleaga le Malo? A i ai lava lau upu e fai, ou te le fiafia i se mataupu, o lea lava e fagatonu malama. Ia, I le tonu lea e fia maina i tatou polokalame. A o le upu la na fai analeila, ia, o au lea e lafi i tua o le faaleagaina o le Malo ma isi mea. Ia, ua toe sisio fua la, ia, sauni mai au faamatalaga i totonu o le 48 itula na ua avatu. Lau Afioga i le Taitaifono Vaelupe le saunoaga. I le matau i ai, aemaise foi o le molimau mai a le atunuu, e le o le taimi muamua lea ua tulai mai ai ia le faafitauli lea i le sui usufono. O le tele lava o taimi o ana saunoaga e pei e foliga mai foi lele e le i faia lelei se sailiiliga, tulou le tofi. Ae pei e na te maua solo mai faamatalaga. Ia, o lea ou te manatua foi le isi fono na tapa e le Palemia na faamaoniga ae faapea mai o mea na faalogo i luga o le social media. Lea foi la ua tulai mai lea faafitauli. Atonu o le fofo lea o le faafitauli lea ina ia aua ai ne i soona talalafo upu e aunoa ma le faamaoniga lau Afioga. Tapuala, ou te le musu e tau atu le mea lenei o le faafofoga a le atunuu. E sili lou faailoa atua, ina ne i te i ua aliae mulimuli mai ona faapea lea ua ou nofo e natia ifo i fatu o lavai. Ua oo le tusi a le sui o le Itu Agai i le Fofoga Fetalai e molia ai au ma le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai i le mataupu tonu lava lea e te saunoa mai ai, tulaga o faiga pisinisi i Hong Kong. Ia, ma ua momoli mai foi i ina e le Afioga ia Peseta Vaifou, e molia ai le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, ae molia mai au e Lealailepule i le mataupu lea e alu nei i le hit and run, ia ma isi mea ua leva ona tea, ae momoli mai. Ua momoli i le tulaga ua ou soli ma ou le amanaia le Palemene. Ua ou manao lava e faailoa le mataupu lea i le afiafi lenei. Leaga e le o i ai le moemoenoa i le sailiili masei ma o latou naunau pea ina ia fai se mea e faaleaga ai lou tagata. Lea la na fesili le Palemia i ai i le mea lea na tupu i Hong Kong, aumai faamaumauga. O a faamaumauga? E le i mafai ona aumai ni faamaumauga. E le i faatuina se lafo i lena taimi. Lea la ua maua i i. Ae le mafai ona ou toe tuufaua. E ala lava ona ou naunau e fai atinae o le itumalo lea, ona o lou ava i le itumalo. O le paia o le Aiga Sa Tunumafono, Falefa o le Ulugatanifa, ma le nofo tula ia Safata. Leaga o lou aiga foi. A lea e matau atu, e le o mafai ona ogatusa saunoaga a le latou sui ma mea ia e agai mai i le Malo, ma tau faatauvaaina mea ia e faatulaga atu mo le itumalo. E oo foi lava i mailei puaa analeila. Ioe, e faalumaluma. E le o se tagata sao ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Falemai. E suesue misa. Ioe, e le ni lauga nei e tapue ai le tatou galuega ina ia alu i luma. Pei ona ou fai atu, e ese lava le mo le agai faatamalii ma le agai e agai ai le Malo i fautuaga lelei, ae ese le faaoloataua ma le taufaaleaga. O i ina lea tatou te vevesi tonu ai lava i le taimi lenei. Ua vaai i le mea na tatou talanoa ai le saunoaga a le Tamaitai Palemia i se tasi foi o ana faatalatalanoaga, ua matautia le gagana lea ua tatou i ai i luga o le Facebook. Ia, mo. Tia, pe mafua mai ai, mafua atu i totonu i gagana ia e gagana mai ai le la itu. O amioga ia ua aliae mai le taimi lenei ua e silasila i ai, ua leai se ava, leai se vatapuia e vaai ai i le tagata o lo o taitaia le Palemene. Ua manao e faalogo uma atu tagata e sao latou ae sese le Malo. E a pe a malilie ia? Tuu mai le faaiuga i le faigamalo lea ua filifili i ai Samoa e omai e tauave le atunuu mo lenei taimi. However, le mea lea e fai, o le mea sese ua sao ona ua ona ua fai mai ai Tuilaepa. Because it's what he says. A ua tiai ai le mea atoa, le mea lea e fai faatonutonu atu nei i le taimi lenei, mea e saunoa i ai le Fofoga Fetalai, o i ina e lilifa i ai le tofa a le Palemene. O le mea e saunoa i ai le Palemia ma le Kapeneta, e lilifa i ai le Pulega Malo Faatonu. O le mea e saunoa i ai le faaiuga a le Faamasinoga, e lilifa i ai le Matagaluega o Faamasinoga. A o le a le mea lea e fai? Lea lava e faaauau le le migao i le Palemene, faaauau le le migao i le Faamasinoga. A ua la, o le mea foi lele lau Afioga i le Taitaifono, ou te tau tomanatu i le tau faasiusiuga o le Paeaiga talu ai, aemaise lava lau Afioga, sa tele lava foi ina lua felautoa'i ma le sa avea ma Palemia. Ia e tau tutū lava le toeaina i le Tulafono Tumau ma le puipuiga o le Nofoa. E matua tuufeagai ma le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Le uiga o le faamatalaga ua ese mamao lava le mea sa i ai ma le mea lea ua aliali mai i le taimi lenei. Pe ai ona manatu ia sui mamalu ua loa lo latou taimi i le Palemene ae e mo'i ia sa faipule muamua le Fofoga Fetalai, tulou le tofi maualuga o le atunuu. Ae pei e tau faapena se lagona e afua ai ona tulai mai ia lagona ma ia manatu i lea itu o le Maota. Ia, Tapuala e faamasino pea le atunuu. Aua o le mea lea ua matau, ia, o le fua lava na e fuaina atu, ia, ua toe fuaina mai. Taimi lena na ou alu ese ai ma faatasi ma Olo. Ia, a i ai se taimi, toe silasila uma i kilipi na. Na 2 tausaga mulimuli, paeaiga lea na uma nei. Na, e pei o le fasiga o pologa. Ioe, leai ni avanoa, a e le a e le e poto e faatulaga le vai luatai e te oso ai, e i ai sou avanoa. Tipi tu, tipi mata. Ia. Ioe, ia, ae o le alofa o le Atua, e na maua ai lava nai manatu i lena taimi. Ma oo ai lava mea ia sa faatau faatulaga atu. Lou lava, aua e pei o le taimi lena e faatonu atu i lalo i le Fofoga Fetalai. Ae sa e vaai i le mea sa i ai nai si toeaina. Ia, mo. Ioe, ia, ma e foi sa saofai foi i nisi taimi. Ia, ua nei la. Ia, e iloa po o fea ua oo i ai. Sa ou manu malolo manumalo. Ia, o le isi alii, ia, na e te silafia. Upu foi ma tala na felafoai i na taimi. Ia ma sauniga na agai mai ia te au. Ia. Ia, ua nei la, o le fua e te fuaina atu, toe fuaina mai. Ia lea te faufautua atu ai. Tulou lava i uso ia sa matou mafuta. Be a leader, not a follower. Ia. E tulai, aua e te taumulimuli. Aoga lau oe tofa ma lau faautautaga e te tulai ai e tauave le nofoa o lou itumalo, ia aua ne i taumulimuli se isi. Na i ina le tofa ma le faautautaga. Faatonutonu folau ai lou tofiga na aumai ai oe e lou itumalo. O lau lena tuualalo. Ioe, le tele o taimi, ia, e faapea lava ua manatu, ua na o ia lava. Ei. Tapuala aua ne i manatu faasausili se isi. Ia. Leaga o upu a le atunuu e gau lava le sila i le fai. Moa. O le tai ma lona tautai, o le lou ma lona fuata, o le aso ma le aso o le lupe. Ma e mou, mou le aso lena. Ma e leai se isi e tufa mauga. Ma ia manatua, tatou nei, tupulaga o fai mai o Samoa taeao. A o le fesili, o le a le tatou aoaoga ma le mea e fai mo tupulaga e fai mai i le atunuu? O le ituaiga aoaoga ia, le mafaufau faapea, faaauau pea upu ma tala i le atunuu, le mafaufau le Fofoga Fetalai. Ia manatua aua ne i faasausili pe faamaualuga se isi. E omai foi tupulaga fai mai e sili atu mea latou te faia. There is always a better man. Aua ne i galo. Aua ne i galo ua na o oe a ma le faasausili. Tau foi le isi tagata e tapena e le Atua e sili atu ana galuega e fai i mea ia tatou te faia i le taimi lenei. Pau lava le mea, a uma lou taimi, tapena au mea, ave le avanoa, transition, tuu le avanoa. Aua ne i faomalo se isi. A o le a le mea lea e fai i le taimi lenei? Leai se avanoa o tuu maia. O le faaleaga lava, faaoloataua. Mea foi le umi ai vesiga i le Facebook ma mea ia e alu. O le mea lea. Ana ua malolo, ua mapu Samoa. Ana ua filemu, ua filemu Samoa. Peitai la le mea lea e fai, lea e taumafai atu le Malo. O le a le mea lea e fai? Faaoloataua le aufaigaluega a le Malo. Ave upu e faatautee ai ma le lagolago i atinae ma mea ia e fai e le Malo. Ia lea lava tatou te vaai. E leai se isi mea. O le atunuu lenei, the spirit of service a le PSC ma latou galuega e faigaluega le Malo, serve the government of the day. Ia. O le agaga moni lena. O ai le faigamalo e tulai mai? Pei ona saunoa le tama matua ia Tea, se o tatou lena. Ae a le taimi lenei, tulou lava Samoa ma i latou o e o lo o lagolago, e leo ia Esau, ae tino ia Iakopo. Moi lava. Faia pea mea e faatauvalea ai ma faatoilalo le faigamalo. A o le faigamalo a ai? Faigamalo a Samoa, ua uma ona filifili tusiaao i ai le atunuu, faamanuia mai le Atua. O le tatalo lena. E lava e fai atu pea, fai atu pea, aua e ala ona tutupu uma mea nei. Ia, o le faamaualuga ma le manatu faapito o le tagata lava ia. Ae le se i silasila, sila lelei o lo o tapuai le atunuu. Malo, malo faafetai. Moni lelei le tofa i lau Afioga. Ia, o lo o matau lava Samoa ma latou faafofoga. Ma aua foi ne i galo i le tou vasega, tulou lau Afioga i le Minisita ma le la foi itu, e le o toe faatauvaa i le silasila a le atunuu a outou afioga ma la outou felafolafoaiga. O le uiga o le faamatalaga, gaoioiga ma so o se ituaiga vailiu lava o lo o faatafa i ai, ua faitau nota uma le atunuu. E pei la ona malie i lau saunoaga, ua malamalama Samoa. Ua iloa lelei e le Samoa le manatu taufaaleaga ma le manatu e atiae ai le atunuu ma le mea e manuia ai. O lele ua alalaga lo tatou atunuu i tulaga e pei ona i ai la outou galuega ma le tautua. Ia o le faamoemoega foi lena o le Malo o Samoa, ia, ia faaauau pea lo outou agalelei ia Samoa ma ona tagata e ala i le tele o fuafuaga ma faamoemoega. O lea ua tapena le fono, tapena le fono e talimalo, ua faitau masina. Ia, ou te iloa lau Afioga o lo o fai foi le pitolaau a lau Matagaluega ia, ina ia tau i manu le faamoemoe o le Malo? Ia, Tapuala, e le se tapenaga laitiiti le tatou tapenaga. Ia. O lo o ave uma le faatuatuaga a le Kapeneta ma le Palemia i le Komiti. Ei. O lo o tapena tatou CHOGM. Ia. Ma o lo o i ai le 4 masina lea e totoe e tapena ai nisi o mataupu. Ae ou te loto tele lava, e le o tuua ia tama i latou ua filifilia. Ma ou te talitonu foi o le tatou atunuu, e le o se atunuu faatoa tapena talimalo lea. Ua loa foi aso o tatou tapena, ua uma ona tatou talimalo i le tina o le tupu lea e afio mai, ia Elisapeta. Ua uma ona tatou talimalo foi i le tama o le tupu lea e afio mai. Ua uma ona tatou talimalo i le isi uso o le tupu lea ua afio mai, Prince Edward. Ioe, ua uma ona tatou talimalo ia Prince Philip, tatou talimalo ia Queen Elisapeta. Ia lea la faatoa oo mai ia le tupu ia Salesa ma lana masiofo. O lou la talitonuga, afai sa mafai ona tali lena taimi ia na aso o le vaitau o le 1970 i le tatou atunuu, tele le avanoa e mafai ona fai le tapenaga a le tatou Komiti. Malie. Ia, e faapena foi ona avatu le faamalosiau i le atunuu atoa. Leaga o le igoa tauleleia o Samoa, o le igoa sili lena ona tatau ona tatou sisi faatasi le fua o le manumalo ina ia ave tauleleia o le atunuu, aemaise ia atunuu ia ua gasolo mai. O lau matafaioi ia mo le faatoaga ma faigafaiva, ia lava i'a e fai meataumafa, ia lava meaaano, fruits, fualaau taumafa mata, ia teu lelei potu fono ma mea uma. O lea foi e avatu le talosaga a le tatou Malo, amata mai lava i le malae vaalele i Faleolo e tau mai i Apia, tatou teuga aai, tatou faamatagofie aai, faamatagofie Samoa i le mea e gata ai. Taimi foi e avatu le polokalame a le Komiti. A le Komiti, ia faalauloa le tatou mea masani. Talotalo i le aualatele, alo ma fanau, leaga e tele le mea. Ia. Ma le faamoemoe o lea e 20 miliona le tatou tupe lea e faaalu. Ma le tatou faamoemoe, o le a matua tele ma anoanoai tatou tupe maua foi mo le lumanai i tatou taligamalo. Ma le, i lou lava lea talitonuga, e i ai lava nai mataupu. A o le Matagaluega lenei a Faatoaga, ua sauni itumalo uma o Vaimauga ma Faleata, mai Vaimauga 1 e oo i le Vaimauga 4 ma Faleata 1 e oo i le Vaimauga 4, e omai faatasi e fai le uluai seleselega tele i le taulaga. E fai ma side event. E oo i ai tatou malo se i silasila ia tatou. Manaia. A tatou mea ia e fai, laau toto, fai ni meaai i Samoa, tatou mea taulima, ia, mea faapena. E tau atu i ai, o tatou lea. Ia, manaia. Ioe, ma o le faamoemoe lena Tapuala. O lo o tapena ma le talitonuga ia e manuia le taumafaiga o le tatou Malo. Ma o le taligamalo, e le se taligamalo na o le faigamalo po o le Malo, leai. Ia. O le tatou taligamalo atoa. E aofia uma ai le atunuu atoa. Ma e tatalo atu ai, faaaogaina foi lenei polokalame, lagolagosua le tatou atunuu. Samoa, o lau matafaioi o le talimalo. E se mea fou. Ou laufofoga fiafia ma le tulaga o lau tali faaaloalo ma le faatamalii i le tatu ma le agaifanua masani. Tatou te talia ai le taunuu mai o le tupu. Ia, aemaise lana masiofo. Ia, o le o lo o fai ma vaaiga o le Malo Aufaatasi, aemaise foi le Commonwealth, ia ma faatumutumuga uma o taitai o le atunuu i so o se vaega eseese. Ma ou te talitonu pe tusa o lau faafesili Tapuala, sauni tatou. Manaia. Malo faafetai. A o le i taulugaina le tatou kalame ona o le tatou taimi faatulagaina, o le a le Tulafono Tumau faasalaga o se faipule e na te le maua ni faamaoniga o sona finagalo ia ua folasia i le Palemene. O le uiga o le faamatalaga foi lea, e pei la o le faaiuga lea ua fai i le faipule o Safata, saili mai faamaumauga totonu e 48. Afai e le maua, o le a le faasalaga le Tulafono Tumau lau Afioga? Ia, Na pau lava le faasalaga lea na ou maua i le tulaga o se tagata foi na lafo le upu faapea i le Palemene, na alu atu lava ma alu atu ai lava. Lea ou te manatua le faaiuga na fai. Ae ou te musu e tau le suafa o le sui lena leaga ne i mafatia e na aafia. A la e i le Fofoga Fetalai, ou te musu foi e fai atu sau tala e te i foi ua faapea ua ou faatonuina le Afioga i le Fofoga Fetalai. La e i le Fofoga Fetalai e pule ia i lalo o le Tulafono Tumau, faatonutonu ai le tagata e aumai faamatalaga sese. E manatua foi ana le vave lau, tulou lava i le alofa o le Atua, ana le vave lau gaioi, aua o i na ou faamavae ai. E manatua, o lou fai atu i le afi moli foi lea na matou vevesi ai. O le a le mea ua 200,000 ai le tau o le afi moli, ae mafai ona maua mai le afi moli 50,000? Ia na mimilo uma laia o le faufauga na fai ia te au. A o i, e faatea sao ai lava au. Ia ou vaai atu loa e leai se avanoa mo au, na ala ai ona ou faamavae. Ou savali loa i fafo, ia ma amata ai loa taualumaga o le Vaega Faaupufai, faasolo mai lea ua tatou oo mai i le taimi lenei. E malosi. Ia. O le taimi la lea faamavae, e le maua foi. Ana ou le faamavae, fai le iuga ia te au. E lua komisi na faasolo ai le mea lea. A o na komisi uma, na faatonu le mea e fai. Po o le a le faamatalaga sao e avatu e Laauli, fai le faasalaga. A lea na faataunuu. Lea na faataunuu lava e Taitaifono ai le sa avea ma Sui Fofoga Fetalai. A lena sa vaai ai. Ou vaai atu lava e leai se avanoa mo au, ia, ou tulai loa ma ou faamavae. Ou te le manao e tuu lou ola faale-upufai o Malo e fai e nisi lou iuga. A ia fai e au lou iuga ma lou talitonuga e faamaoni le mea lea sa ou finau atu. Ia lea la ua ta taunuu mai i le taimi lenei e ala i lau faafesili. O le tulaga lena sa fai ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai i lena taimi. A o le isi Fofoga Fetalai muamua atu, na alu atu lava ma alu atu ai lava le tagata e le faamaonia ana tuutuuga. Ia, ae pule pea le Afioga i le Fofoga Fetalai o lo o i ai nei le Papalii, o le a lana tofa e fai. O lona uiga la o le tuualalo alofa, pe afai e le faamaonia lafoga, o le faamavae. Ia, taunuuga mai le ta polokalame lau Afioga i le Taitaifono. Ia, aua le faafofoga mau a le itumalo ma le Matagaluega ma le atunuu. Ia. Ona o lea foi ta tulalata i le vailiu. Faafetai Tapuala, ia faafetai mo le ta faatalatalanoaga lenei foi afiafi. Faamalulu atu foi Samoa i lau faafofoga mai, Maota ma Laoa, pe afai ua i ai se upu ua laaloa pe laavale i tou faafofoga mai, e taumafai pea e faapulapula ni mataupu leaga la foi ua taavili le laufaleaina ma le milomilo upu ma le taufaasese ma le taufaaleaga. Ae tatau pea ona tosi le moa o le ala faamalamalamaga ina ia nino le mata o le vai, ia ma sagatonu mataupu na tupu. Malu ave i fale lenei afiafi, ae faafetai le faafofoga mai, faafetai le maimoa mai e le polokalame o le Soalepule. Alofagia e le Atua ia le faasoloina o le Tala o le Tupe o le tatou Palemene, aemaise le atunuu, ina ia manino ma malamalama Samoa i le alofa o le Atua ma Lana foai mo Samoa. E faigofie tapenaga e agai ai le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo, ina ia see pea i le autafeloa le tapenaga o le atinaeina o le atunuu. Momoli ai le faafetai tele i le tapuai mai Samoa, faiva alofilima, aua o lou tamaoaiga o lea e lufilufi i i. O lou afu maligi ma lou afu toto Samoa, o lea e mafai ai ona faagaoioi le Malo. E le se mea la se tagata se toatasi, a o le tatou galuega e fau faatasi. Ma o le tatou vaa e alo faatasi. Ma o le Maota ia, ma le filiga a Samoa, ma le atinaeina o Samoa, e tatou te fau faatasi. Ia, manuteleina lenei afiafi. Faafofoga tapuai mai e Samoa o lo o taape le lalolagi atoa, tupu ma ee, ma alii ma faigauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, tatou fanau tainane aufaigaluega totofi uma a le Atua o lo o faafalelemalu i tafa e fia o le lalolagi. Ia foi le faasausauga si o tatou atunuu i Samoa nei. Ae alofa tele atu Tapuala, faafetai i tatou sponsors. Ia, o lea foi ua loloma mai nai nisi o tatou sponsors, le afioga ia Lupe Matasila. Ia, faafetai le faaauauina pea o le tatou polokalame. Ae manuteleina lenei afiafi, Tapuala, maua lou malosi, aua se isi a tatou polokalame mo le Aso Faraile. Ae tatou felogonai pea. Manuia le afiafi Samoa, soifua ma ia manuia. Ia, o le tatalo lava a le atunuu ia osofia mo galuega i le tofa paia, ia, i le afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, aemaise foi lau afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia, aua le foega o le sa o le tatou atunuu. Agalelei foi le Atua i le usugafono e pei ona feagai ai a outou afioga, ia, i lenei vaiaso. Ia i ai le agalelei o le Alii, ia, ma ia maua pea e outou le toafimalie, ia, a outou feagai ma le palepalega, ia, o upufai o le tatou Malo. Maua lou soifua laulelei. Tai lava. E le faigofie ou faiva ma ou tiute, ia, ae tatou talisoa le i'a a le tamaitai i le faaiuga o le vaiaso. Le atunuu pele, ia, o lena ua e faafofoga ma tatou faalogologo, ia, i saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Minisita, i nisi o mataupu na laga i le tatou polokalame, ia ma moomia ai se faamalamalamaga. E lava le talitonuga, ia, ua taoto i lagatonu, taoto foi pagatio le tautiaga, ia, aua lenei tauafiafi. Tatou toe feiloai i le faaiuga o le vaiaso. Momoli le agaga faafetai ma le faamalo i tatou sponsors, pei ona i ai le tautua a le Motoga i totonu o le tatou atunuu, le SUS ma le Samoa ua tasi i totonu o le Malo tele, ia aemaise lava tapuaiga a le Ekalesia, ia ma le EFKS TV. Manuia le faasauga a le atunuu lenei tauafiafi, tofa i soifua. Soifua ma ia manuia Tapuala, alofa tele atu. Alofa tele atu, soifua ia.